Arrancó con los otros entre medio. El Rorro se fue con ellos, el Rorro se fue con ellos. Se fue un intermedio 42 con ellos. Se fue un intermedio 42 con ellos. Ya preparado, preparado. Seven Cup, estilo Le Mans. Se echó la carrera el Rorro.
Voy con el volante chueco. Me caí en la partida y voy con el volante chueco. Así que vamos a hacer lo que se puede nomás.